armastus. See on nii mõnus teema, et ma arvan, see aktiveerib meid ühel või teisel tasandil kõiki. Et mis on see päris armastus? Ja meie õpime ka jaatama. Selleni me jõuame praktikas, aga et alustame siis sellest kõige kõrgemast, see on täielik jaatus ja sellest peaks alustama ka suhetes. Meie jaatav suhtumine väljub kiirgusena meie kehast, meie energiast ja toetab seda teist eksistentsi, mida vajab iga elusolend, olgu see lill, loom või lapsed, ei suhted, nad vajavad täielikku jaatust, tingimusteta aktsepteerimist ja see inimene, kes on siis oma vaimuga, oma üliteadvusega kontaktis, eks, rohkem kontaktis, rohkem samastunud, siis seda tugevamalt ta seda jaatust energiat tegelikult kiirgab siis, eks. Nii, mõistuse tasand ja armastus. Kanaldasin. Looja tasand näitab, et mõistuse tasand ja armastus on andmise, saamise tasakaalu otsimine. Et mõistus nagu tunneb, et ta saab seda, mida ta vajab. Kas mateerias toetust, sõnades toetust, käega hoiab ümbert kinni. Isegi tegelikult, kui teine inimene ei ole täielikus jaatuses teise suhtes, siis kui ta paneb käe ümber ja käitub teatud viisil, mõistus on ära õppinud vastavalt ühiskonnale, eks. Kui kuskil Araabia maades mees peab alati enne uksest sisse minema, sellepärast, et naine oma austusega näitab, et mees otsustab tähtsaid asju elus, eks. Ja naine on seda aktsepteerinud. Kui mees käitub teistmoodi, laseme naise enne, siis on see naisele võõras, ta tunneb, et ta ei olegi nii toetatud. Ja tavateadus õpib siis vastavalt sellele ühiskonnale, oma ühiskonnale siis selgeks, et mis tähendab toetus ja kuidas ta ennast turvaliselt tunneb ja nii edasi. Ja see mõistuse tasand on täis mustreid ja uskumusi ja kui talle see teine tavateadvus sobib, teine mõistus sobib, toetab tema mõtteviisi, toetab tema maailma. Võib öelda, et enam-vähem sarnases energias on. Siis need mõistused omavahel sobivad. Nii, ühesõnaga mõistuse tasand ja armastus, jah. Et tostis mulle just need ehted, mida ma tundsin, et ma nii tahan. Mõistus on nii rõõmus, õnnelik. Ta tunneb, et ta arvab teadvat, et ta armastab. Nii, ja siis on kehaline tasand, kehatasand ja armastus. See on energia, see on kehad sobivad omavahel, sarnane energia, sarnane sagedus, sarnane vibratsioon. Teineteist toetav energia. Küsimus ei ole ainult seksis, vaid küsimus on selles, et sealt tuli üks küsimus ka, et mida teha, kui ühes suhtes naine sobib mehega füüsiliselt, nagu füüsilise tasandi armastus, ja teises suhtes sobib mõistuse tasandil. Ja et kas üldse on olemas, kas üldse on võimalik, et kõikidel tasanditel on sobivus. On küll võimalik nii, et kõikidel tasanditel on sobivus. Ehkki see eelkõige mõistuse füüsilise tasandil korraga. Ma nii tunnen, et mind tõmbab tema poole. Aga ei saa alahinnata ikkagi tavateadvuse tasanditeks, et kui need uskumused ja mustrid on tohutult erinevad, siis nad hakkavad ikkagi vastu töötama. Et selles mõttes see kehaline ja mõistuse tasand võiks ka ikkagi enam-vähem sobida või on inimesed nii avatud, et nad siis lähenevad teineteisele. Muutuvad sarnasemaks vabal tahtel. Nii, see on nii suur teema. Kõige alus on siiski see looja tasandil see puhas valgus, puhas jaatav armastus. See on kõige alus. Siis teil lilled kasvavad mühinal ja lastel on hea olla, nad on õnnistatud, kõik on super hästi. Tähendab, minu käest siis on küsitud veel nii, et kui ma õpin täielikult jaatama, kas tasub äkki siis ikkagi sama partneriga kokku jääda, kuigi erilist sobivust nagu ei ole. Mina ütlen selle peale, et ikkagi
kui füüsiline tasand on nii erinevas sageduses, nii erinevas energias, siis ja sealt ei ole mingit koosloomise soovi, siis seda jaatavat armastust võib kaugelt ka tunda üksteise vastu. Aga mõelge, kui me peame ühes ruumis ja ühes voodis, ühes toas olema päevast päeva inimesega, siis keha ja mõistuse tasandil, mis omavahel ei sobi, et siis ma ikkagi ei soovita koos olla. Aga tavaline vastus on vastuvõtus see, et kui on mingid kõhklused, siis venitage rahulikult kas või aastaid. Et see piir tuleb iseendale ette, nagu totaalne piir. Lihtsalt, et üldse ei sobi, enam ei saa enam koos. Et siis ei aita ühegi selgeltnägija vaimse õpetaja vastuväide ka, et proovige veel, kui inimene ikka tunneb, et suhe on lõhku, siis ta lihtsalt läheb lahku. Me õpime kõigesse elavasse suhtuma täielikult jaatavalt ja kujutage ette, me õpime endasse ka jaatavalt suhtuma, eks? Täielikult jaatavalt. Pärast praktikas tuleb ka see, et ma võtan täielikult oma keha vastu, ma jaatan täielikult, et see jaatus ei jääks võõraks teie sõnavaras on ju. Et jaatus on siis täielik tingimusteta vastuvõtmine, tingimusteta suhtumine. Ja me tunnetame seda praktikas ka, kui palju ma tegelikult jaatan oma keha praegu. Ja me viime selle maksimumini täiesti. Keha eksistents, keha olemasolu ja tervis saab kohe toetatud. Kohe. Et inimesed õpivad nagu ei ütlema, eks? Ennast kehtestama. Ei. Ja minule on need, ütleme, sellised siis valgusolendid, keda võib usaldada puhtas loovas energias, väga kõrges sageduses. Ühesõnaga looja tasandil on mulle korduvalt näidatud, et meie maailmas ei pea üldse eid eksisteerima. Me saame elada täielikus jaatuses. See on nii huvitav, et te mõtlete, kuidas see võimalik on, pagan, ma ju pean ei ütlema. Aga mul on nii näidatud, et on selline ühisteadus eksisteerinud ja kindlasti on korduvalt eksisteerinud, kus oli puhas jaatus ainult. Mida tähendab täielik jaatus? See tähendab seda, et te teete valiku. Keegi lükkab mind, lükkab 2 korda, 3 korda. Ma ei ütle mehele, et ei, et oi eemale. Ma valin selle asemel, saad aru, ma käivitan eitava energia. Ma selle asemel reageerin, et nii, ma olen peaaegu otsustanud, et ma valin siit kodust lahkumise või valin uue kodu. Te teete valiku. Mitte ütle ei, vaid teete valiku, teete otsuse. See hetk, kui me anname eile energiat, siis me kõrgemas plaanis, kõrgemal tasandil raiskame ilmaasjata energiat. Selle asemel, kui isegi ei ütle sellele inimesele, siis selle asemel ma ütlen jaatuses otsuse. Ma olen puutumatu, kui teisiti enam ei saa füüsiliselt, ma valin siit lahkumise. Mitte, et ära karju, vaid palun räägi vaiksemalt. Energia läks sinna. Sellepärast, et looja tasand näeb, kui me ütleme ei, looja tasand näeb, okei, see liin katkes. Aga mis siis on? Mis siis on? Nagu tühjus või? Et selles mõttes tuleb luua. Me oleme loojad, me kogu aeg loome. Lastele võiks seda õpetada rohkem. Ma ei taha, et nad kogu aeg mind kiusavad. Mida sa tahad? Mida sa tahad päriselt? Ta isegi ei mõtle selle peale, ma ei taha sinna tundi minna, ma ei taha seda teha, mida sa tahad? Kas on juba selge, on ju? Et see on see, et sinna jaotusesse läheb energia, see hakkab kohe kiiremini realiseeruma. Väga suur vahe, kui me õpime niimoodi teistmoodi looma. Usaldus. Teate, kui palju on küsitud, et kuidas ma saan usaldada? Kuidas ma saan inimesi usaldada? Ma pean usaldama. Kristiina, ma ju pean usaldama. Kuidas ma usaldan? Te kunagi ei petnud oma naist. Eluline näide. Ma ei tea, 15 aastat vähemalt. Tähendab selles mõttes eluaeg, et nad väga noored. Nad on noored, hakkasid noored koos elama. 15 aastat ei petnud. Siis jõi täis ennast reisil. Ma hakkas naisega, sealt sündis laps.
naine küsib, kuidas ma saan teda usaldada. Tegelikult seda meest võib täielikult usaldada. See, mis juhtus, see oli nagu kõrgem plaan, see laps leidis väljundi kuidagi. Karmvärk, tundub karmvärk, väljakutse, ütleme väljakutse, aga et see suurem plaan ja juhtub kooskõlas suurema plaaniga, see on hea ütlus. Tunnet õpite usaldama täielikult. Kõige hullem ongi see, et oma tunnet usaldatakse kõige vähem. Usaldatakse naabrinaist ja ma ei tea keda veel, kõiki usaldatakse. Et alustame enda pühast vaimust ja tundest. Ja teistele, selles mõttes, kas siis, kui ma ei tegele usaldamisega, siis see ei tähenda, et ma ei usalda, et see skaala teine pool on ju. Inimestel minu ümber jääb küll mulje, et ma ainult usaldangi. Aga ma usaldan seda nagu suuremat plaani. Usaldan ikkagi looja tasandit. Ma üldse ei vaevu oma energiat raiskama, et ma peaks nagu mõtlema usaldamise peale inimeste tasandil. Te õpite väga selget vahet tegema. Mõistus ta muutub briljantseks, ta on nii kiireks, ta on super kiire analüüsija ja las ta teeb väikseid otsuseid. Siit saab kohvi kiiremini kui siit. Las ta analüüsib kiiresti. Aga kõik elulised suured otsused, suhted, ikkagi töökoha vahetus, kodu loomine, laste saamine, tervis, et siis peaks kuulama ikkagi tunnet. Tunne on selline sügav, kõike haarav, kindel, hästi kindel. Miks on nii, et kui inimesed tulevad vastuvõttu, siis on nii hea, täielik restart, täiesti nullist vaatamine, isegi on inimene, keda ma aastaid tunnen. Ma häälestan oma aju, et ma ei tea mitte midagi ta kohta, mitte midagi ei tea, ma vaatan algusest. Et kui mõistus teab informatsiooni, ta ei ole tegelikult inimlik. Ta ei ole nagu inimlik, ta on selline loov, temas on meeletult teadmisi ja vaim sisaldab meeletult palju, aga need tasandid on vaja kätte saada enda sees. Nii, nüüd ta tuleb siia maa peale ja toome näite. Meil on siin Tallinn, eks, ja võtame näite Estonia teater. Nüüd on see Estonia teater, planeet Maa. Ta läheb Estonia teatrisse, seal on nüüd inimlik energia, vähemalt siin ühisteadvuses ja tegelikult üleüldse maa peal, see inimlik, kui ta inimesena kehastub. Ta on Estonia teatrisse sisse astunud ja tegelikult seal on siis veel see lava, saal ja lava. Nüüd, kui ta elu valib, talle pakutakse, teate, need reklaamid ja turundus, see ei lõppe ainult siin elus, see on uskumatu, päriselt, ma olen seda uurinud. See on niimoodi, et kuna ma olen nende lahkunud inimestega suhelnud, kui inimene siit lahkub, siis ta tuleb lava pealt ära. Laval on rollid, ta oli seal, see keegi primadonna. Ta tuleb sealt nüüd, see teatrietendus sai otsa, ta tuleb lava pealt ära. Aga tal ei ole oma jumaliku algolemusega, kuidas ma ütlen kohe, ta ei ole peale surma, peale lahkumist nii iseseisev, ta ei lahkunud nii kõrges sageduses, et minna sealt teatrimajast välja. Teate, mis toimub või? Seal on täielik reklaamiosakond. Tõsiselt. Seal on valgus, ma ei tea, mis seal on, kas on Jeesus Kristuse kuju, katolik või on islami mingi värk ja seal on veel 100 asja. Ma ei tea, loodususku, mis iganes. Valgusolendid, kes nagu elavad seal teatri sees ja enne, kui ta sealt teatrist välja jõuab, ta juba on organiseeritud kehastuma uuesti. Seda nimetatakse, isegi Indias on karmaring, et see on nüüd see hingeenergia seal teatri sees. Et see on nii, et tegelikult me peaks nii kõrgele tõusma suremise hetkel, et me tuleme sealt teatrist välja, seda suured vaimsed õpetajad sinna ainult püüdlevadki. Nad väljuvad sealt teatrist ja siis on veel suuremad loomise ruumid ja mis iganes seal veel on. Aga inimene on selline, põhiline probleem on materiaalsusesse kinnitumine. Sellised
vaimsed meistrid enne, kui nad tunnetavad, et nad hakkavad 3 aasta pärast lahkuma seal nii, on ju, teate, mis nad hakkavad tegema või? Nad hakkavad mateeriast lahti ütlema. Enda aed jääb kaugemaks, enda maja annavad vabaks, kodu, õnnistavad lähedasi, aga nad ei jää lähedaste kaitseingliks nii-öelda. Nad hakkavad kõike vabaks andma, nad hakkavad keskenduma sellele, et nad juba maises kehas energeetiliselt on endast kõik vabaks andnud ja peale kehast lahkumist nad üritavad tõusta võimalikult kõrge sagedus lahkuda ja saada sealt teatrist välja. Enamus ei saa. Väidetakse, see ei ole minu väide, aga väidetakse, et üksikud, mitme miljardi peale üksikud tulevad teatrist välja. Üksik. Ja siis ta on seal teatris ja ta on manipuleeritav. Siin on üks tore näide, üks kõrgelt arenenud olend nagu näitas mulle korraks nagu täna, näitas seda, et ma tooksin saalis sellise näite, kui iseseisvad me praegu oleme. See on kaval küsimus. See isegi tegelikult oli isegi küsimus selline, et üks teie poolt esitatud küsimus oli selline, et mida tähendab iseseisev inimene ja millal inimene iseseisvaks saab. Tähendab, millal see on nüüd suhteline, mõni on 5-aastaselt ka iseseisev, eks? Aga iseseisev eesti keel, iseseisev. Ehk siis inimene suudab, näiteks selline näide, et ta suudab ise otsuseid vastu võtta, ta võib saada nõu võib alati saada. Inimene on selline kaaslooja. Aga ta võtab siis selle otsuse ise vastu, tunneb, et ta ise on lõplikult selle otsustanud, vastu võtnud, et toetub endale. Selline on iseseisev inimene, aga see ei tähenda, et ta ei tohi abi ja toetust vastu võtta. Võib-olla ta tuligi kogema seda elu sellisena, kus tal kõik välja tehakse. Ta on täielikult toitud, see ei ole abitu inimene, ta naudib seda. Aga kui ta nagu kardab ise toime tulla, siis ta ei ole iseseiseveks. Ma ütlen kõvasti ka, et mõned inimesed ei suuda endale eesmärke panna ja ma tõmban kohe paralleeli sulgudes, näiteks, et ei suuda kõrgemaid visioone luua. Seal on mitmed põhjused. Üks põhjustest ma tunnetan on see, et muidugi, et inimesel ei ole jõudu. Pildis näitab seda. Keha või mõistuse tasand on kriisis. Mäletate, oli juttu ka. Keha ja mõistuse tasand tuleb alati enne kriisist välja tuua. Ma soovin saada mingeid vastusignaale, näiteks selline signaal, kriisis keha või mõistus. Et too näite, ma tahan, ma loon, et ma saan palju raha, saan kuidagi ma olen rikas, ma saan palju raha ja siis ma hakkan seda looma ja seda. Ja keha ja mõistus saadavad energiasse selliseid signaale, et ma olen nii väsinud, ma ei taha mitte midagi näha, mitte midagi, ma ei suuda mitte midagi kuulata. Täiesti vastuolulised signaalid, et jälgime, et loojatena, et keha ja mõistus oleks piisavalt hooldatud, hoitud, armastatud, jaatatud, on ju. Nii, kas sa kohe nagu tunned, et sa tahad täna selle võtta? Kui te tunnete, et te tahate võtta, siis meil on alati selline avatud kursus, et ma toetan seda, kui te toetute oma tundele. Ma absoluutselt nii usaldan teie tunnet, et isegi nii, ma ütlen, meil on teistsugune kursus, et isegi kui keegi tunneks näiteks, et mingil põhjusel tahab saalist välja minema, ma räägin päriselt, siis ma täiesti usaldan, ma ei ole normaalne õpetaja. Isegi kui saal läks mingil põhjusel tühjaks, ma täiesti usaldaks appi, huvitav, mis toimub, et äkki seal on midagi väga põnevat.